Nyob zoo na lawm na tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa na, hnub no yog hnub 9 hlis ntuj xiab ob lub 9 hlis ntuj, xyoo no hauv teb chaws Nyab Laj na lawv tsis tổ chức mùng 2 tháng 9 rau peb ces peb mus tổ chức, peb mus tua qaib tua os noj na. Cov no, muab cov tau dub no los. Ob tug no thiab os. Muab ib qho nplooj los yuav coj mus tso rau hauv cov kua hov. Yuav xyuas thiab na. Koj lawv muab ntsis, xyuas teev nquag nkaus lawm na. Lawv mam ib los hais tias kauv. Yog. Dab riam ua nkaus lawv kawg thiab tias ntxawm dab riam no. Lawv tsis tso cai. Tsis nyob tsev, nyob ntuj hli mas yeej tham koj. Cov koj yuav muab ntsev ntev rau tub. Cas ntev tus ntev tseem muab hauv plov thiab ne. Li koj xwb huv them os txiv lwm. Cas nyob twg. Nag hmo ces lawv cuab tau tus mab no ces lawv nqa tuaj mus rau peb ces peb qhov tus no, lawv tawv dab tsi, tus no yog ib tug mab qab tshaj plaws, pem hav zoov no xwb, tej tsiaj no mas tsis ntev tus koj tab tom phom tus mab no. Lawv xwb pob los ces lawv mus tso kuv ne na, no yog kuv tus mab koj cas tsis los ua. Mas, nws mus dab tsi os, nej tuaj nrog peb noj nqaij mab thiab los? Neb kwv ua ntej rau kuv, tso duab rau. Cov hluas pheej nkaus nkaus li yom, peb cov laus xyuas. Tus no yog ib tug mab na, tsis yog kauv, tsis yog aub tej na. Mab lawv tua, tus mab no ntshe lawv tua ntev los lauj, nag hmo lawv nqa tuaj tab muaj tsw tsw, qhuav tsis sub. Zoo li na, peb yuav noj nqaij mab tam sim no na. Ob tug yawm no, ob tug yawm ua nqaij, ob tug no mas tsis yog txiv paj hnub qub. Neb mus tau. Cov no tsis kav, yuav muab suam rho pob txha mus koj thiab. Koj luam tau cov na, koj luam plaub ceg koj kiag tau. Cov koj mas tsis txaus, koj me mas koj luam tau cov nqaij no hais yog tsis xyaw, ua no tsis txaus nqaij koj tsis npog cov nyuj mas siav mas mam npog los txhoov os. Tias npog cov nyuj yeej yog nqaij hau ntag, koj txhoov tau. Muab koj mas nws thiaj hws mus rau hauv thiab kom thiaj qab. Ho koj luag kiag heev lawm mas nws tsis muaj gia vị tsw rau tim qab thiab. Xim nco plaws yog. Cov no xyaw kuv los, xyaw tus qaub kuv los. Iab, kuv li iab ne. Tus me nyuam mab no xwb lauj, qhov yuav qab no yog. Koj mas saib qhov ntawm koj xwb tuaj. Koj pleev roj. Tau li cas peb kuj noj kuv ntag. Sawv daws tsis nqis tes no mas sib tog. Tom yawm txhiab cov nqaij no no lawm, koj txhiab tsawg tus? Peb tus, peb tus thiab. Ob tug qaib, ob tug qaib ib tug os yom. Ib tug mab thiab, ob tug nga, peb tug. Tab tag nrho cov koj haus no mas peb tug xwb. Peb yawm no. No li no xwb. Ntxawm muab npo rau no ntxawm. Tau siav npo ntawm koj mam li mas, pob txha mas. Koj fais ua siav kom hauv cov pob txha mas tsis kawg siav os. Dab tsi yog tsis noj pob txha mas, tsis yuav nqaij xwb. Koj txeev koj yuav nqaij. Tab kuj yuav ib rab kuj yuav suav saib. Tias koj txawm koj muab npo koj kom txias na. Txiv lwm koj tsis pav zoo ib yam koj tig tsis zoo tig txiv lwm. Pav kiag thaum ruaj ruaj no ntag mas ib yam koj tig thiab tig. Ntev dhau los. Xiab rau kom nws tiag tam toj mus. Luam qhaib kob na, luam qhaib kob no. No peb tug qaib txhiab yuav daj rhuv tam sim no pliag peb yuav noj ntag lawm. Neb haus nqaij mab puas yog? Ua cov no ncu nqaij mab lawm. Qhov no yog qhov qab tshaj plaws na. Ib txhia muab khi ho ib txhia ncu mab tau. Tab qhov koj puas qab mas cov koj neb ncu koj. No yog qhov ib tshaj plaws. Kuv ib yam xwb yom. Tab tom txhoov tau ib txhia nqaij no, hnub no peb nqaij, txhoov nqaij no ua si xwb, cas no khoom khoom ces tej kwv tej tij los mus ua nqaij li no noj xwb lawm. Cov nqaij no xwb, nqaij toj siab na. Li ntawd xwb os, nyob zoo peb os, lwm zaus peb mam li saib dua nawb. Peb yuav noj nqaij tam sim no na, coob kawg thiab lawm. Li ntawd xwb os. Nyob zoo os, peb noj nqaij lawm na, tsis pub nej saib thiab, lwm zaus tso.